Bidi bege, nelitum ahem Narson Bey sangho. Alangli poisa nangchenji aphan vangpo. Atheke chu, nelitum, neli mu keso pen ajok longle hita chepadok nangkoklo. Si labangso longle 10000 apoisa chethiklo. 10000 nangpi, 10000 nangpipo. Ningkan 5 choklempo, poisa nangpipo. Pulo netum ta sai jokje, ningkan 5 pachoklemlo, anke 10000 chethiklo. Si non ningkan 5 anta paretlo, ahemphu nangchipulo. Longle cholai nutpo. Sita ningkan 5 chokdet ta netum ta kave pen ajok cholai thekthereklo. Lasi pining ave, pining an abangke cholaidetpo pulo. Lasi inut banghini hakhi chehangpo, pen rong gaonbura chehangpo, lapen halabangso ahut apoisa kachepi ahut nangkedodun atum aphan ta chehangpo, pining ave abangke longle abang chesubmitpo pulo. Lasi atheke chonghoilang. Keso ta netum me-ilo, ning aronglo, lapen hala alongle nangkenamdun abang ta alangli kepu ateng ningkan 5 parkrak anta alangli choklem longlo. Monit atum akai along ke lahelo, keso ke-un-e jongsi dokok pulote, ajat ta mang thekthe, lapen ajat ta kemang ta chun un-e. Badu ahem, tun ahemthe along sitame keso ke-un-e le nangkarboklo pulo tangte khersandun thekthe. Si kedamtang aningkan along ke netum ta penang keso ke-un-e do pen ajok lahai sita longle phelang sita chepadoi nangkok. Si pini arni ta keso ke-un-e kelong atum aphan ke ining mareng dodunpik, chinsodunpik hangjang, lahai ke kephutang akamlo, kephutang amolo. Lasi non pini, pining ave abangke latum poisa nangchenpo, labangso netum kachingki kachethan aputhak nangtum nanglangdun-ik tha. Dei, kadokave kelang arat atum aphan, neli nanglitum aphan labangso nangkelangdun, nangkemunthidun, nangkelangdunji aphansi neli nangtum aphan tovar nangcholanglo, lapen ning chethelo. Athe neli live along phreng arvo alangli along dokok, labangso phreng kachituji aphan pining ave apor la 10000 apoisa kepiji aphansi neli labangso achatai pen seta neli chepaklang-iklo. Nanglangdun-ik tha, kadokave aphan ning kangsam kardom nanglangdunpo pusi neli kardom nangkepilo dei ho. Kardom. Achuti ke dei, labangke apoisa ave pulo 8000 tin nangpipo. Ke 10000 po ke, 2000 abang mote mo aphi. Neta soreng aphan akune arjudun long aphi khobor ke long un-e mati. Iti pide. Anda 100000 ke mota musi pi ko. Oh, 1000 pide. Halaso ke chithi ke onghen aphansi langji. Longle bondhok nangpidetpo. Mo nangcholaipo. Kalang, pulo. Hala bang. Anke lako abang pulo to ne 1000 nangpipo. 1000 nangji pulo 1000 lo. Sita ne non ama 1000 avedet apot jo. 80000 ke non amu nangpipo. Hala 2000 abang ke khisti nangpipo. Jok, jok. Anke lako puthulo. Ne 1000 apoisa nangpidetlo. Sita alongle ta sakom chet apot ningkan 5 aphi tik ke nang-olai ri. Ningkan 5 aphi tik ke nang-olai ri apot. Ne ta poisa nangchopidun nangji asap abang ke ne ta chithi chepavang meji pulo mati. Choklo ante ningkan 5 aphi nang-olai, ningkan 5 aphi ansi nang-olaiji ta nang-olaipo pulo. Anke non ningkan 5 chok-etlo. Sita halaso ta abang ke. Kalilo ke alam. Alam lo. Narson pulo. Ne 80000 pulo, 80000 ke mo nang ta amu nangpitu. Dei. Ne ko-an ma non amu nangpi la-an ke mo nang ta amu nangpitu. Halaso ke chipu ke 80000 pu mati. 100000. Anke aphi alang a capacity dolo, 1000 iti pidetlo. Iti pidetlo. Labang ke alang peda pen ne pulo. Netum nangdodunde choklo, chok. Apoisa amu si chipipo. Pen aningkan ta par-etlo. Muthe jo non ke chipi-etlo jo ko aphi aphan an. Nangdun tu pulu lo, poisa ke. Nang he pi pi ne ako nangdun tu puti ne ke pilongle ko puti ne ke jun dia ko. Hello. Kevang ko pulo. Choklo kadi.